Saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 wa kwambĩlĩlya wa matukũ 4 mwainĩ wa 11 mwaka wa 2024 nĩ na ũkethya na na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na mambee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a mbee wa 960,000 ma kĩlasi kya Form 4 kwambĩĩa KCSE ũmũnthĩ. Amanyĩw'a 90,799 ma kĩlasi kya Form 4 kwĩkalĩla KCSE kauntinĩ itatũ sya Ũkamba. Silikalĩ kwasya ene nthĩ milioni 13 ta maminĩte kwĩyandĩkĩthya na walan'yo wa ũiiti wa SHA. Na President William Ruto kũkathĩĩa koti wa Supreme Court kwa kũtetheesya kũsila makoani waatĩĩe kativa na wĩkĩĩo. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya mũandĩki kana mũandĩki mũvĩanĩ wa kĩsomo Belio Kipsang nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalan'yo me mwanya kwaĩlya maũndũ ma ũsesei mũtianinĩ wa KCSE, vala wakũlya asyai na syana kuma isionĩ sya Tana River na Lamu ila syĩthĩĩtwe iyĩkumbĩlwa nĩ ũvungũlu wa mũuo iikethĩwe na wia nĩkwĩthĩwa mawalan'yo me mwanya nĩmekĩtwe. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa konteina ya mũtiani ũsu sub-kauntinĩ ya Mvita, Kipsang nĩwaweta kana nĩmakwatĩanĩte na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya kana mũtiani ũũ nĩwatwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte na kũkitana na syĩko sya ũkengani. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakũsĩĩe kũvingũwa kwa konteina ya mũtiani ũũ wa KCSE, Kipsang nĩwaweta kana nĩmakwatĩanĩte na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya kana mũtiani ũũ nĩwatwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana maũndũ ma ũsesei nĩmaĩlĩtw'e vanene. We want to deliver, and as we deliver as one in government, then it makes it easier for everybody to see that there is a coordinated approach through the multi-agency team. And we are going to continue using the multi-agency team because each member of that team have their own strength. We have our colleagues from the DCI for investigations. We have our colleagues from the police to provide the necessary security. We have our teachers to make sure that professional practice is maintained. We have our officers in the field to ensure that they support the teacher. So this year we are looking forward to a smooth run examination. And we have continuously throughout the year been encouraging and sensitizing our teachers on the essence of giving the children an opportunity to be children. That's very important. O na wĩ vo nĩwaweta kana nĩmakũlũlũmĩlya maũndũ ma ũsesei na mũno mũno isionĩ sya kaunti ya Tana River na Lamu na ila syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo. Mambo ya Tana River, vile mnajua, tumekuwa na multi-agency team yenye wamehakikisha kwamba hiyo shida ilikuwa huko, that communal problem that was there, we have tried to manage it, and I know it has been managed. I want to thank our colleagues at the Ministry of Interior because they have stabilized that region. Lamu, as at now, I know we are doing fairly well in Lamu. More than any other time, this time we are delivering an exam without so much panic in Lamu, in the North Rift. And this really is because of the multi-agency way that we have been dealing with it. Our colleagues have done quite a very good job from the security sector. And we urge all of us that we become positive, we communicate a positive message so that even communities realize that there is need for them to be peaceful for the sake of their children. Because children can only give us their full potential when we give them a conducive environment to do that. But that conducive environment includes a peaceful environment, and we urge ourselves as adults to avoid situations that may negatively affect the delivery of examination and an opportunity for our children to give us their full potential. Kipsang, na ũla atianĩte na CEO wa nzama ya kũandĩka alimũ TSC, Nancy Macharia, nĩwaweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya na kwĩyũmbanĩsya kĩlasi kya grade 9 na 10 vala mambĩĩsye kwaka ilasi, kumya maũvundĩsyo kwĩ alimũ na ala maweta kana nĩmambĩĩsye kumw'a kavindanĩ kaa ka ũthũmũo mũasa. Kwa mambo ya grade 9, vile nilisema, tumejenga madarasa ya kutosha. Tumejenga kama serikali darasa 11,000 yenye itakuwa tayari kufikia tarehe 15 Disemba. CDF wametusaidia kujenga madarasa nyingine 7,000. Nairobi tumepewa special fund because Nairobi iko na unique issues yake, 1 billion shillings, ndio hata wao wajenge madarasa. Tumepeana vitabu. TSC mwezi huu watafanya training ya teachers ya grade 9. Kwa hivyo sisi tuko tayari kwa mambo ya grade 9. Ĩngĩ, CEO wa nzama ya kũandĩka alimũ TSC Nancy Macharia nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩvathĩte kĩmanza kya silingi bilioni 1 kũmbanĩsya kĩlasi kya grade 10 na alimũ ala makethĩawa maivundĩsya kĩlasi kĩu. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana mwakanĩ ũkĩte nĩmakwongela alimũ 20, o vamwe na kũandĩka interns ala methĩĩtwe maivundĩsya sukulu sya junior. Ikifika January, tunaajiri 20,000 teachers, na ndio hiyo mikakati tunaendelea nayo. Halafu tumeconvert wale interns walikuwa wanafundisha junior secondary school, tumewaconvert into permanent and pensionable, ndio sasa wakuwe hawana shida zile walikuwa wanazo, wanatufanyia makelele hapo nje. Na kwa retooling hii ya preparation ya grade 9 and 10, vile PS amesema hapo, tuna train hawa walimu holiday hii, na tukiendelea hivyo, tumepewa pia pesa 1 billion ya kutayarisha wale watakuwa wanafundisha grade 10. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa, mbee wa amanyĩw'a 960,000 mambĩĩa mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 KCSE, amanyĩw'a 90,799 nĩmekalĩla mũtiani ũũ kauntinĩ itatũ sya Ũkamba. Kaunti ya Kitui, amanyĩw'a 26,501 nĩmo mekalĩla mũtiani ũũ. Masakũ, amanyĩw'a 33,968, na ĩndĩ Makueni amanyĩw'a 30,330 nĩmambĩĩa KCSE. Ũmũnthĩ amanyĩw'a meke ĩthangũ ya Kĩsũngũ ya mbee kana paper 1 na chemistry ĩthangũ ya mbee. O na ũu wĩ o vo, mũtiani ũũ nĩwambĩĩa nesa vate syĩko sya ũkengani inalivotiwa na vala ũsesei ũlũlũmĩĩlw'e kũĩkĩĩthya mũtiani ũũ nĩwaendeea nesa. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Ĩkondeina ya mũtiani wa KCSE kaunti ya Makueni mũsyĩnĩ wa Wote maovisinĩ ma County Commissioner ĩkĩvingũwa mbee wa mũnini wa County Commissioner, komanda wa volisi, maovisa ma ũsesei, alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya, na vala amanyĩw'a mambĩĩsya na ĩsomo ya Kĩsũngũ. Ũtalo wa amanyĩw'a 30,330 vaa Makueni nĩmo mambĩĩsya mũtiani ũũ nthĩnĩ wa isese 424. Katĩ wa ũtalo ũũ, imwana nĩ 14,807, na mwĩĩtu nĩ 15,523. Makĩneena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, Rashid Konya, DCC Makueni, vamwe na komanda wa volisi Winnie Siele, nĩmaĩkĩĩthĩsya amanyĩw'a ũsesei wa kwĩana. We have started very well. We have 22 centers, KCSE examination centers. We opened the container at 7 a.m. with all the security team, together with our County Director of Education, Sub-County Director of Education, Sub-County Director TSC, and all is well. Sub-County Police Commander Makueni and the in charge of deployment of the officers who are manning the national examination centers. We have deployed two security officers as per the center, and all is well. Na tũlike nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, na vala mbee ũtalo wa amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani Masakũ nĩ 33,968. Nĩtwakwata ĩvuso ya kũtembea ilio mbunge kauta, tũkĩambĩĩsya na Matũngũlũ, vala ĩseso yĩĩ yambĩĩisye tene vate mathĩna. Amanyĩw'a 4,484 makĩanzĩĩsya ĩseso yĩĩ, imwana syĩ 2,042, na mwĩĩtu me 2,442. Mũnene wa kĩsomo wa Matũngũlũ, Lilian Gitai, nĩwaĩkĩĩthĩsya amanyĩw'a ũsesei. And today's papers in the morning, they will start with English paper 1. That will start at 8 and end at 11. Then they'll bring these papers back, we keep, then we give them papers, exam papers for the afternoon. In the afternoon, they'll do chemistry paper 1. And we look forward to all those involved in the examination administration to deliver a credible exam free from malpractice in a level playing ground so that all the candidates can battle it out, and we are expecting good results from our candidates. O twĩ o Masakũ nĩtũkwatie ĩvuso ya ũvika kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo, na vala amanyĩw'a 2690 kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ mekalĩla mũtiani ũũ, imwana syĩ 1375, na mwĩĩtu me 1315. Nĩtwavika nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Yatta na kũkomana na Miriam Kĩema, director wa kĩsomo kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ, ũla wenda aũngamĩi ma mũtiani maĩkĩĩthye kana vai na syĩko sya ũkengani. Yatta yĩ na ũtalo wa imwana 2445 ala mekwĩka mũtiani ũũ, na mwĩĩtu me 2291. Ũtali w'onthe wa amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kĩĩ wĩ 4736. Mũtongoi TV, mesanĩ ya kĩsomo, mũtiani wa KCSE mwaka wa 2024, nyie nĩtawa Caleb Kyalo. Silikalĩ yĩweta ene nthĩ milioni 13 kũvikĩa oyu nĩyandĩkĩthye na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, vala kũvikĩa oyu silikalĩ ĩnenganĩte kĩmanza kya bilioni 9 no kana kũtetheesya kwaĩlya mũvango ũũ, silingi bilioni 1 iithi mũvangonĩ wa Linda Mama. Ũndũ wĩ o vo, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwatetea walany'o wa silikalĩ wa kũthũkũmana na atandĩthya ma kĩmbene mĩvangonĩ mĩnene ya silikalĩ ta ngwatanĩo na kambuni wa Adani. Aiweta ve na vaita mũnene kwa mwene nthĩ vandũ va silikalĩ kũlika ngovanĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Silikalĩ nĩyakathĩĩa mũvango ĩmbya wa ũiiti wa SHIF, vala yaweta ũtalo wa ene nthĩ ala maendee kwĩyandĩkĩthya na walany'o ũũ wa SHA nũvikie milioni 13. Wonany'o wa wendi mũseo wa ene nthĩ kũmantha ũiiti wĩna wĩthĩanu masivitalĩnĩ. I am very happy to report that over 13 million Kenyans have registered towards this. So if you are not registered, please join so that you are not left behind. We have already started having deductions from those who are salaried. Even myself, I'm paying about 22,000 shillings, and it's going to a kitty to benefit all Kenyans. Those who are paying 300 shillings and those who are paying as much as myself or even more, we all belong to one country. And that is the equity that comes with this kind of thinking and policy to ensure that all hustlers benefit and beyond. Kwĩanana na mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra, nĩ kana mbee wa masivitalĩ 8800 nĩmeyandĩkĩthĩtye na walany'o wa SHA ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanathĩna ĩla ũkũmantha ũiiti wĩna wĩthĩanu. We are happy to say that now at least we can register 55 cancer care providers. This is very commendable because we had very few facilities in this regard, and we have also 184 renal care health providers. Ĩndĩ o na ũu vo, silikalĩ nĩyaweta nĩkũendeea kũtw'ĩĩka mũvango ũũ ĩmbya wa ũiiti, vala kũvikĩa oyu silingi bilioni 9 itũmĩkĩte, bilioni 1 ũitũmĩka kwaĩlya kĩnandũ kya ũiiti kwa amwaitũ ĩvindanĩ ya kũtetheka kya Linda Mama. The government has already paid 9 billion shillings in terms of what was owed to NHIF, the shift to SHIF, the shift to SHIF. And so we have a balance of 21 billion, which we intend to clear. Of the 9 billion, 1 billion is for the Linda Mama program, because we need to have, you know, safe deliveries. And, you know, this has also been increased in the new program, where you have actually the SHIF program, you have 10,000 shillings for normal delivery and 30,000 for cesarean. Mwaũra ĩngĩ nĩwakathĩĩa mũsukumo wa silikalĩ kwaĩlya ũthũkũmi na mĩlati mĩnene ya kĩmaendeeo kwĩsĩla ngwatanĩo na atandĩthya ma kĩmbene, yaani PPPs, wa oyu mĩtũkĩ ne wa Adani nthĩnĩ wa kwaĩlya kĩwanza kya JKIA na ũnyaĩĩkyanĩ wa sitima kwĩsĩla wĩw'ano na kambuni wa Ketraco. Today's economic challenges make it essential for Kenya to embrace PPPs as an alternative to traditional financing models, and it is also anchored in law. It's good to say that we passed that in the 12th Parliament. Beyond infrastructure, PPPs offer Kenya many advantages. These advantages include the reduction of public debt, as the government can allocate resources to other priorities, while the private sector shares projects risks. The private sector efficiency also, you know, the private sector is always ahead of government in many ways and also more efficient. And modern management practices make PPPs more cost-effective, delivering high-quality services and ensuring better value for Kenyans. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. President William Ruto nĩwakathĩĩa koti wa Supreme kwa kĩla wakĩta ta ũlũmu wa kũtetheesya makoti ala manini na kwa kwĩthĩwa maithũkũma na ũĩkĩĩku maatĩĩe katiba ka Kenya. Aineenea myakonĩ ya koti ũyũ kũya Ilovi kyathĩnĩ kya ũtanĩa myaka 12 kuma koti mũnene wa nthĩ kwambĩĩw'a, Ruto nĩwasya kana koti ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũithingĩlĩĩla kũsila makoani ala makonetye katiba, na kĩĩ kĩkatuma Akenya methĩwa na ũkũmũ wa aki syoo kũtetewa. Angelina Musee nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwakathĩa vanene koti mũnene wĩna ũkũmũ kwa kũĩkĩĩthya kana nĩwĩthĩĩtwe ũithũkũma kwa wĩthĩanu na kũtongoesya koti syonthe kwa kũatĩĩa katiba, o vamwe na kũtuma Akenya methĩwa na mũĩkĩĩo kwĩ koti, o na ĩtina wa kwĩthĩwa wĩthĩĩtwe ũivũthĩĩsw'a vanene. It has pronounced itself on a broad range of pertinent issues across legal landscape, and in so doing entrenched certain principles and values as non-negotiable procedural and substantive elements of good policy. It is because the court has been emphatic in its dispositions and firm in its guidance of subordinate courts that Kenyans are confident that their rights are intact and due process is indispensable. In turn, this confidence has fostered courage, openness, and vigor in our society, values the Constitution envisioned for the Supreme Court and the judiciary in terms of being faithful to what the Constitution expected of the judiciary. We can confidently say you have passed the mark. O na wĩ o vo nĩwaweta kana o na ĩtina wa Supreme Court na mũvĩa wa koti kana judiciary kwĩthĩwa ũivũthĩĩsw'a vanene kwa kũleana na maendekethyo amwe, nĩũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo kũĩkĩĩthya kana nĩwathũkũma wĩa wayo na ũkũmũ ũla waĩlĩte kwa kũatĩĩa mĩao. There is no doubt that the Supreme Court has not been short of critics during the past 12 years. Its decisions have been and will be debated and dissected vigorously, and in a number of cases, disagreements will linger for long. Nevertheless, it would be unduly pessimistic to overlook the court's clear efforts to interpret the Constitution with wisdom, reinforcing pillars of democracy, justice, equality, freedom, good governance, accountability, and the rule of law in a very robust way with immense clarity. In the short time the Supreme Court of Kenya has existed, the jurisprudence has been quite groundbreaking. And on that front, I think it would be unfair for any assessor to actually fault the performance of the Supreme Court. To deliver the public good called justice, of course, the court has to do that through its jurisprudence and through the decisions they make. The court has also done very well in terms of the infrastructure, the software, the technology bit. And among the arms of government and the agencies of government, I think the judiciary is ahead of the rest of us. Ũũ wooka kavindanĩ kala koti ũũ mũnene weethĩwa wĩtanĩa myaka 12 kuma yĩla wambĩĩisye, vala mũsili mũnene wa makoani vaa nthĩ ya Kenya, Mũwandu Martha Koome, wakũlya maendee na kũkwatwa mbau nĩ kana kũendeea na ũthũkũmi woo wa kũsukumĩĩsya kũatĩĩwa kwa mĩao na kũkwatĩkana kwa aki. For the Supreme Court to continue fulfilling our mandate effectively, close interinstitutional and collaboration and support are vital. Upholding the rule of law and protecting constitutional rights is a collective responsibility that calls for cooperation and respect among the judiciary. Kavindanĩ kau, mũnene wa maminista na ũla ũkwatĩte mwanya wa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Musalia Mudavadi, nĩwakũlya mũvĩa wa koti kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na syĩko sya ũlũsani nĩ kana kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. While the arms of government are independent, we serve the same citizens and the same republic, and as such, inevitably, all arms are interdependent. I urge each of us gathered here, within the judiciary, the executive, and the legislature, to champion this spirit of interdependence in our approach to public service. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa mũnyao mwingĩ na mũo wa kĩw'ũ, na mũno kĩsionĩ kya Mwingĩ, ve na vata wa ene nthĩ kũkwatana na kwĩyĩnzya ithima mbũsĩnĩ, na vala kĩsionĩ kya Mwingĩ kĩthĩawa na mbũsĩ mbingĩ sya ĩvindanĩ ya mbua kana seasonal rivers. Nĩ woni wa amwe ma ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na ala methĩĩtwe mayĩnza ithima ii kana sub-sinking wells ũsĩnĩ wa Tia, vala meweta ta itũmĩaa ngalama nini, vala ĩngĩ makũlya mbũsĩ isũvĩwe na kũeka kũtavwa kĩthangathĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa kĩw'ũ kĩla kĩ mbũsĩnĩ ii. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Jimmy Mũtia nĩ mũtaalamu wa maũndũ makonetye kwongela ngalato, vala ũkũweta silikalĩ ta ĩkwĩkĩa vitii mwingĩ mũno kũkova ilovia kũndũ kĩvathũkany'o no kenda kũmanzĩa ene nthĩ mĩradi ya kĩw'ũ. Ũweta kana kĩw'ũ kĩla kĩ mbũsĩnĩ nĩ kingĩ, ũkethĩa silikalĩ yambĩĩsya mĩradi ya kwĩnzĩa ene nthĩ ithima ii mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntinĩ ya Kitui. Ĩla kĩw'ũ, silikalĩ ĩlatye kĩw'ũ na kũno Tana River, maete kĩw'ũ na mĩtambo ya TARDA, lainĩ sya TARDA. Na tũthi ũkova mbesa Italy kenda tũke kwĩkĩa kĩw'ũ kĩu. Tũkweteela tũthi tũkakĩwe Thwake, tũthi twakove mbesa kwa World Bank nangĩ kenda tũke kwakĩwa Thwake. Nyie nĩtavya andũ ma Kitui kana kĩw'ũ kĩla kĩ Kitui kĩanu. Ngai ndaatũnenge nzĩa ĩno, nzĩa ĩno yaitũ ĩilyĩ ndia, ve kĩw'ũ kingĩ ũtũnengete. Kwa ngelekany'o, vaa no ũsĩnĩ wa Tia, twĩnzĩte ithima, o ithima itatũ, ithima ilĩ, isu syĩ ũsĩnĩ, kĩngĩ kĩ ũtumonĩ. Na kĩw'ũ kĩla twĩ nakyo kingĩ, ũkesa ĩthĩa itũũnyithya vaa no garden yitũ, na tũanengewa andũ amwe mavũthũ kĩw'ũ vaa no Mwingĩ. O ta ũu, ene nthĩ nĩmakũlw'a makwate mbau wĩnzi wa ithima ii no kenda kũkitana na mũo wa kĩw'ũ na ĩngĩ kwambĩĩa kwĩkona na maũndũ makonetye ũĩmi wa ũng'ithya no kenda yĩngĩ kũkitana na yũa. Na aĩ tũkĩvikĩie vaa Tia twĩ kĩw'ũ kĩvo kĩngĩ, na twakwatana, tũkethĩa twĩ na ngwatanĩo, twĩthĩa tũũthĩna nũndũ tũthi na thĩna wa kĩw'ũ, na atongoi maitũ tũmũkũlya kwa ndaĩa, ũkethĩa vatonyeka, tweke kumya kĩw'ũ kũla kũasa, kĩw'ũ twĩ nakyo vaa kĩngĩ kya kwana, kyatethya community yitũ ĩ vaa no. Ũla wĩna kũu kando kando, ta ngũ nĩvona ũsĩ na mona thĩna wa kĩw'ũ. Yu kũu twakwata kĩw'ũ mbũsĩnĩ isu syonthe syĩ vayũ, wĩthĩa thĩna ũsu wa kĩw'ũ twamina. Ta ĩvinda yĩĩ na ũkame, na twona atongoi matonya kũtetheesya kwa nzĩa ya ũmanza kĩw'ũ. Ũkethĩa nĩvatonyeka atongoi vandũ va kumya kĩw'ũ kũndũ kũasa na kũngĩ na kũngĩ, nũndũ kĩthĩĩtwe kĩtakwoneka kĩanu. Yĩngĩ ve na vata wa kũsũvĩa mbũsĩ no kenda kũĩkĩĩthya kĩthangathĩ kĩĩ na kuwa kuma mbũsĩnĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya mbũsĩ syĩ na ng'ala. Yu thĩna ũmwe kũu kwitũ ũtuma kĩw'ũ kĩnyiva nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ. Na nĩtũkũlya silikalĩ yitũ kana nĩtonya kũtũmanzĩa nzĩa sya kũũngamya kĩthangathĩ kĩĩ ũkethĩa nĩtwakwata kĩw'ũ kya kwĩana mbũsĩ sya kũkua kĩthangathĩ. Ũndũ ũlũsĩ wĩthĩaa kũu kwitũ wonekaa ta kũnini, kũkuawa mĩthanga. Saa ingĩ no ũtũnengae kĩw'ũ nũndũ kalũsĩ kena kĩw'ũ nĩkakwete ũsĩ ũla ũnene, na ũkwĩthĩa nĩkatetheesya ũsĩ ũũ ũnene. Kũu kethĩa silikalĩ ve ũndũ wĩka yatũolange ũkui wa kĩthangathĩ, no wĩthĩa ĩtonya kũtethya vanene. Nĩ ithima kwĩanana na ataalamu aa maweta ta syĩnzawa kwa ngarama yĩ nthĩ mũno, na vala itũmĩaa mwaki wa sitima kana sola kũkũna kĩw'ũ kĩĩ. Kĩĩ nĩkĩthĩaa kingĩ vyũ nĩkĩtonya ũtethya kĩla mũndũ w'onthe wĩnzĩte kĩthima vaa ũsĩnĩ, ũndũ kĩĩsa kũthela. Na ũkethĩa vatonyeka kuma Kitui County, no tũkwatana kwa twamanza ithima ii andũ maana mũno ala meũtonya. Ti ithima syĩna ngalama mbingĩ, ĩkatengemea wendi wa kwenda kĩw'ũ kĩana ata. Na twakwata ithima ilĩ itatũ syĩna kĩw'ũ kĩanu, no tũtethye Mwingĩ w'onthe kwĩsĩla thĩnanĩ wa kĩw'ũ. Twekane na maũndũ maingĩ, mĩthũmbi mingĩ ya ũmanza, complicated solutions sya kĩw'ũ. Mwingĩ tũkosa ũsĩ wa Tia, tũkenza ithima ta 20 kana 30, silĩ ta kĩno nĩnzĩte, ta ĩno nĩnzĩte, ĩno twĩnzĩte vaa. Tũkosa ũsĩ wa kĩw'ũ wa Enzio, wa Mĩvukonĩ, na mbũsĩ ila ingĩ syĩ area ĩno, tũkwata kĩw'ũ kĩanu na twa pump kyonthe kĩathi o matanginĩ ala ve vaa Mwingĩ, na Mwingĩ vakwata kĩw'ũ. Na kĩla kũngĩ kw'onthe twaĩlĩte kũsyokela o kwa nzĩa ĩsu. Vaano Tia nĩtũendee na kũneena na andũ. Na already ve ithima vakuvĩ thanthatũ silye ta kĩno kyakwa, syĩnenziwe twa nza ino syakwa. Kwoou nĩkũlya andũ o namo ene, ũmũmanzĩe o nzĩa ĩla mũndũ ũtonya. Vandũ va kwĩsa borehole ĩla ĩkũya milioni mbingĩ, twĩnze kĩthima kya moko, na anake maitũ methĩwa makwata kasamũ. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu ma mũo wa kĩw'ũ ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩva nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 11. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda yĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩ kenda tũsonge na mbee. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea kũvanda mĩtĩ kana mĩmea no kana kũtetheesya kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Ũu waneenwa nĩ Rose Waithaka wa ikundi yĩte ya silikalĩ ya Nawiri Pamoja, ũla waũnengete ũtethyo wa mbeũ na mĩtĩ ya mavakato kwĩ ene nthĩ ala ma mamutha me mwanya na ala ma ũkwati mũnini kũũya Tala Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masaku. Rose nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ meĩthĩwa maitwaĩĩsya isionĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya ũkwata ene nthĩ mbau na kwaĩlya isionĩ sya ndũanĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mwandu Rose aweta kana ĩtambya yĩĩ mosie kwĩthĩwa kwĩ ene nthĩ aingĩ avinyĩĩe, na mũno mũno ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kana mena mamutha ma mwanya, kwĩthĩwa aingĩ moo mena ĩvinda yũmũ ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩendee na ũmavinyĩĩa. Ili tuweze kusaidia wakaazi wa huku, kwa sababu walikuwa wanalia sana juu ya uchumi, na pia tunajua uchumi inachangia hata mambo ya mental health, so tukaona ili ndio tuweze kusaidia watu ndio stress ipungue, tukawaongelesha na wakasema wangesaidiwa na mbegu, ingeweza kuwasaidia ili iwasaidie for future na watoto wao. Aa maikwata ũtethyo wa mbeũ na mĩtunda ya mĩvakato, amendekethya kana kũmakũlya maendee na ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, kwĩthwa ũvĩndũku wa nzeve ũendee na kwongeleka na kũvĩndũka kũete maũalyũku angĩ ala matonya ũvĩndũa kana kũete mathĩna maingĩ kwĩ ene nthĩ. Unajua siku hizi umeona mambo ya climate change imezidi, tukaona ni vyema pia watu waanze kufanya kilimo yenye inaweza dumu for long kama fruit farming na miti. Na leo hii hata agronomist amekuja, amewafunza mambo ya kutunza miti na faida ya miti na venye miti hata inachangia kifedha. So tunawahimiza sana watu waendelee na kilimo na haswa kilimo ya miti ndio itasaidia hata hii climate na itasaidia the soil na pia itasaidia kifedha, kuwasaidia in future. Ninawahimiza wamama na wale wote wamepata mbegu na miti, watunze hiyo miti na walime kwa bidii. Ala maunĩkaa na mĩtĩ na mbeũ maendekethya makundi angĩ meyumĩlye kũendeea na ũmakwata mbau, no kana kũete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ, o na kũmavundĩsya maũndũ kĩvathũkany'o, kwĩthwa aingĩ mate na ũkwati na matakwata maũndũ maingĩ ta andũ ala angĩ. Nĩtũũvoya andũ aingĩ maendee na kwĩyumĩlya na makundi maikwatana nũndũ wa kwĩthwa nthĩnĩ ya kũkwatana no kũkavikĩĩa kwĩthwa twĩ na ũshindi na kũkomana na maũndũ o maingĩ. Shirika ĩĩ ya shirika nĩnamakũlya o kwa ndaĩa maendee na kũete partnership o ingĩ mbingĩ, nũndũ kwa ngelekany'o mũvĩa ũũ witũ wa alemavu nĩwĩthwaa wĩ na mathĩna maingĩ, na nĩtũtonya kwĩthwa nĩtwakwata o mbeũ, lakini nĩtwĩthwaa tũiendeew'a mapartner matũnenge o ũtethyo o ũngĩ, o wa kũĩthya mbũi, wa kũĩthya ngũkũ, o na kũvikĩĩa o na ũtũnenga makũyũ. Na nĩ ta ũtanu nũndũ wa kũkwata mbeũ na mũtĩ. Nĩngũi mbandĩe mbeũ ĩno syana syĩsae na mĩtĩ tũĩsae matunda. Ĩtina kũtũnga mũvea vala syauma, Ngai ndaongeleele na vathi athimĩka. Ĩvindanĩ yĩĩ kũyĩ na ũkwati, tũyĩ na mbeũ, lakini yu twakwata. Rose aendeea kũelesya kana ĩtambya yĩĩ meĩtwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ, no kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma ũkwati mũnini vamwe na andũ ala me mautha me mwanya menda ũtethyo kĩvathũkany'o. A while back nimekuwa nikifanya mambo nyingi ya community na mental health. Na venye nilikuwa naongea na wanawake waka request kama tunaweza watafutia mbegu because the last season failed. Na pia kulikuwa na very long cold spell, kulikuwa na baridi sana. Sasa ikawa hawakuwa na pesa ya kununua mbegu. So tukaomba, nikaenda, nilikuwa nimesafiri, nikaongea na marafiki, wakaweza kutupatia fedha kidogo ya kununua mbegu. So this is the first lot. In fact, ni kwa sababu tunatarajia mvua, ndio tuliharakisha kidogo, tukasema wacha tusaidie the first lot, alafu itaendelea ikiendelea, you know, when the next lot of funds comes, tutasaidia tena na tena na tena, even as tunaongelesha watu mambo ya climate resilience na sustainability na kupanda ile mimea yenye itadumu na itasurvive these weather changes. Hiyo ni yako? Ai, ai. Kuma Tala Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko nĩyanengwa mĩthenya 7 kũmanthĩa atandĩthya ma kũtũũsya kana hawkers sokonĩ wa Makĩndũ vandũ va kũtũnya mbikĩa ĩla silikalĩ ya katĩ ĩla ĩnoosie kĩwanza kyoo nĩ kana kwaka malikiti ya matukũ aa ĩkamina wĩa ũsu. Maineena ĩtina wa namba nene yoo kũemwa kwalany'a mĩio yoo sokonĩ ũsu wa kwambĩlĩlya ũũ nũndũ wa kũkosa mwanya. Atandĩthya asu nĩmalea mayĩĩva koti kwa silikalĩ ya Makueni mbikĩa yĩla makonw'a kĩwanza kya imbya kya kũtũnyĩa, vala angĩ moo maweta nĩmeũthamya ndũnyũ ĩsu sokonĩ wa Makĩndũ, vala ĩtwaĩaw'a kĩla wa kwambĩlĩlya na kũmĩtwaa sokonĩ ũngĩ. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Mayĩũya mũno ũndũ silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ĩtatamamanthĩa kĩwanza kya kũtũnyĩa mbee wa kwambĩlĩlya ũũ ũla nĩw'o wĩthĩawa wĩ mũthenya wa kũtũnya. Atandĩthya ala manyamaa mũno kũkwata vandũ va kwalany'a malĩ yoo nĩmatũla silikalĩ kwa kũema kũmamanthĩa wĩkw'a kwĩ tene. Nĩtwakũlĩtye the national na county government nĩ kana matũmanthĩe alternative site, nĩ kana mwako ũsu ũyakwa, nũndũ tũyalea mwako ũyakwa, nĩtwasupportĩaa mwako wakwe wĩthĩe nĩmatũmanthĩa vala tũtonya ũtandĩka myei 6 ĩthelaa. Na nĩtwekalile nthĩ na county government na national government, na tweew'ana nĩmeũtũmanthĩa contractor yĩsa ũka, na mayaatũmanthĩa. Na ĩla twooka vaa, nĩtwooka tweethĩa vai ũndũ national, county government yaaĩka, mayaatũmanthĩa kĩwanza, na vai vandũ me navo matonya ũtwony'a tũtandĩke, na andũ ma soko aingĩ yu tũũneena maina vandũ matandĩkaa. O yu tũnasakũie silikalĩ yende ĩtũtethye, ĩndĩ ti kũvinyĩanĩw'a kũla tũũvinyĩanĩw'a. Yu twĩ na kĩwanza ata o na kĩmwe twaĩlĩte ũthi ũtandĩka. Isyo sikini kĩwanzanĩ katĩ na kya soko. Twaĩlĩte ethwa tũmanthĩiwe o na ethwa ministry ya vandũ, tũkai tũkathing'ĩĩw'a o vovo. Nũndũ no ĩvinda ya myaka o 2 kana mwaka ũmwe kĩndũ kĩĩ kĩmine yakwa. Tũtũngwe vo, tũmanthĩĩtwe kĩwanza. O yu twĩiwe vai vandũ tũtonya ũthi. O na vai manthĩwa o na ethwa no kawanza o kanini tũtonya ũthing'ĩĩw'a, tũkathũkũma o matukũ asu matialĩte. Vayakwa. Vala aingĩ ma atandĩthya ala me na ũthatu mwingĩ mavetanga maovisa ma kwosany'a koti ma kaũntĩ ya Makueni kuma sokonĩ ũũ, maiseng'a ũndũ silikalĩ ĩkwenda kwosany'a koti na maina vandũ va kũtwaĩsya viasala syoo. Tunatatizika sana sokoni, sio tu nafasi peke yake. Kuna barua tumeandikia serikali kuhusu ng'ombe, mbuzi, nguruwe ambazo zimeingia sokoni. Unaenda unakuta mama ameleta nyanya yake kutoka huko juu, na asubuhi akiamka anakuta hana chochote. Sasa huyo mtu utamsaidia kwa njia gani? Naomba serikali ya Makueni, kulingana na barua ile ambaye najua imeandikwa na chairman, isipofanya jambo, ikifika tarehe 7, ikiisha kutoka leo, sisi wenyewe hatutakuwa tukilipa kodi ikiwa watu wanakuliwa vitu vyao na kondoo na mbuzi na nguruwe. Vaa mainanga silikalĩ mĩthenya 7 kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, vathũkanu na ũu maiweta maĩsa kũĩva koti, angĩ maiweta ta meũthama ndũnyũ ya soko ũũ wa Makĩndũ. Na nũndũ ĩtaneena na administrator na ala angĩ, tũivika wa kana manthe mamanthĩte, tũkatandĩka vaa. Ĩndĩ mentha mate navo nũndũ yonany'a andũ ma Makĩndũ mayũtwenda. Ĩndĩ ithyĩ tũkamantha tũende sokonĩ ĩngĩ, kana tũende Kĩundwanĩ, kana teteele, tũteũka Makĩndũ, mbika ĩla makaka vathele nĩ kana ĩthĩe twakwata mwanya. Sisya, vaa nĩnĩng'eng'eesye, vaa nĩng'eng'eesye o na vai na ũtethyo. Syũa yu ndyĩsĩ nĩkana atayo, na ĩw'o kũvyũvĩte, na ndi vandũ noveea mũnyĩ, na ndi vandũ nĩ nza yĩima nĩkĩe mũnyĩ. Na iting'ĩ sitũ ninakuiwe, tũyĩsĩ inaendie ũtewa va. Ila tũnaũĩte, na kĩting'ĩ kĩmwe tũnaũaa 200, kĩmwe nĩ 200. Kwoou twetewe iting'ĩ isu italwe syonthe, simanyĩke ĩsiana, Mũtula e vala ũĩ, amanye ĩsiana, atũetee mbesa sitũ. Maikwata mũio wakwa, ndithĩnĩa vaa, maikwata mũio wakwa. Wakwa ndũkwatwa ĩ mũndũ. Kava tũkathi mbaka High Court. Kĩwanza kĩla atandĩthya manatũmĩaa kĩendee kũtũmĩka nĩ silikalĩ ya katĩ kwaka malikiti ya matukũ aa ĩseso ĩla ĩtonya kũkua ĩvinda ya mwaka mũima. Gavana, haki, kama yeye anakula na anatelemusha na kamaji baridi, sisi tunakula makaa, makaa moto, na tunatelemusha na jeep. Saa hii watu wa Makĩndũ, tuko mbaya sana, tuko mahali mbaya sana. Kuanzia leo sasa watu hawajauza. Wale ambao hawajaingia, wale ambao ngao soko imehama, imeahirishwa sababu ya hii msukosuko hii. Kwoou Mũtula oke atwonie vala tũũteea. Na nĩtawa Kĩng'ee, ĩsyĩtwa ya soko nĩtawa ũu. Syo Kĩng'ee. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa maũndũ ma ikundi na mĩvaĩ nĩyendeka yose mavata ma andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya na ũito na kũthũkũmĩthya nzama kana board ĩla yaseũviw'e. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa andũ ala mekalaa na thĩna wa kĩkonde kana albinism, Jerita Mutisya, ũla waelesya kana kũema kũthũkũmĩthw'a kwa nzama ĩsu nĩkũendee kũsia ũthũkũmi kwa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mwandu Jerita Mutisya ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na ene syanda kĩvathũkany'o ala maendee na ũvanga walany'o wa kũmaandĩkĩthya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩwaelesya kana nũndũ wa kũmakya mũno kwona silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩtekwĩkonia na kũmatetheesya andũ aa mekalaa na mamutha me mwanya kwa kũthũkũmĩthya board ĩla yaseũviw'e mwakanĩ ũmwe mũvĩtũku. Ũkũlyo witũ wa kwa county government, nĩtwĩsĩ board ya disability nĩyafomiwe na yagazetiwe, lakini board ĩsu ndyaafandiwa. Board ĩsu ndĩthaa na mbesa ĩthũkũma mũlemavu wa Masakũ, na alemavu mena maũndũ maingĩ mekwenda kwĩkwa. Na ta syĩndũ ii syonthe tũkwĩka, ketha board ĩsu yĩthaa yĩ in place na ketha nĩthũkũmaa, na etha yakwatie mbesa sya ũthũkũma, yĩthe itetheesya alemavu kũmaregister, kwĩka mass assessment, kũmaete assistive devices ta wheelchair, crutches, na walking canes, ila itetheeasya mũlemavu maũndũnĩ ala make ma wĩthaa aithũkũma. Alafu board ĩsu kĩtumi kyayo wa kwĩthĩwa nĩyaĩlĩte ĩtha neyo ĩkũnengane data ya alemavu onthe ma Masakũ, na alemavu ala mekwĩtha mayenda economic empowerment, ta kũtetheew'a kĩ-mabiasharanĩ, kũtetheew'a syĩndũ mbingĩ, nũndũ silikalĩ ya national government na county government itetheetye nĩ ũtetheesya alemavu asu makeyumĩlya kĩũkwati, na ũyĩthĩa twĩ na wĩananu kĩla maũndũnĩ onthe. Na board ĩsu noyo yaĩle ĩthĩe ĩũngamĩa kũmanya alemavu nĩ meana ala maandĩkĩtwe ĩ kaunti ya Masakũ. Nũndũ ta vaa Masakũ, twĩ na alemavu anini ala maandĩkĩtwe ĩ county government. Ũkũlyo nĩ ngavana witũ, board, disability board, ĩfandiwe nĩ kana alemavu ma Masakũ methe mayĩw'a, o namo nĩ part and parcel of Machakos County Government. Kuma board ĩsu ya gazetiwa mwaka nĩ mũthelu, na board ĩsu o na ndĩ mũthenya ũmwe yaaĩsa ĩkala nthĩ, na nyie nĩneena nĩ vice chairman wa ĩ board, na tũtaaĩsa ĩtw'a nĩ county government, despite ĩtwa gazetiwe, na vai kĩndũ twaaĩsa ĩka, na alemavu me kũũ nza maikũlya, yo gazettement ya board ĩĩ yaĩ ya kyaũ, kethe board ndĩkesa ũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla wĩtano ũendee na kuma kwa andũ asu ala mekalaa na mamutha me mwanya meyumĩlye isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ na kwĩyandĩkĩthya nĩ kenda silikalĩ ĩvikĩe kũmanenga ũtethyo wa mauta katĩ wa syĩndũ ingĩ ila imanyamaasya. Twĩ na exercise tũendee ya kũmamap na kũmaregister na kũma-assess nĩ kana wĩthĩe mekwata mauta sivitalĩnĩ ila syoo syĩ vakuvĩ na vala maĩ, nĩ kana wĩthĩe vandũ va ũkaosa mauta ala twĩvakaa nũndũ wa ũlemavu witũ wa kĩkonde vaa Machakos Level 5, Ketha wĩ wa Kathiani, ũkethĩa wĩthiosea Kathiani. Etha wĩ wa Kangundo, ũkaiosea Kangundo. Na kĩngĩ, nĩtwĩtha tũiregister alemavu asu, na kĩĩ tũkĩta SHA, kĩĩ ta government, nĩ kana wĩthĩe nĩwoosa ũtalo waku, nĩ kana government yaamũa kũsupport alemavu, wĩthĩe wĩ mũtale na wĩ nthĩnĩ. Ketha nĩ ũiiti, ũkethĩa wathi sivitalĩ wĩkwata ũiiti amana. Na ĩsoso yu twĩtha tũikũna kuma ũnĩ, wa kelĩ twĩtha Kathiani Level 4 Hospital, wa katatũ twĩtha Matuu Level 4 Hospital, na wa kana twĩtha Mwala Level 4 Hospital. Na ũkũlyo twĩkũlya kĩla mũndũ w'onthe wĩsĩ mũlemavu, wĩthaa na ũlemavu wa kĩkonde, meyumĩlye kwa wingĩ, nĩ kana moke marejestiwe, o na syana syonthe syĩyumĩlye. Nũndũ silikalĩ ĩ budget ya andũ ala yĩsĩ, na ketha ndwĩvo, ndwĩ in the budget, na mauta maku ndũkakwataa. Na twĩka syĩndũ ii kana tũ prevent alemavu ma ũlemavu wa kĩkonde, nũndũ twĩsĩ sua nĩyĩvyũvie mũno, nĩ kana maikakwatwe skin cancer. Meevaka mauta aa ĩmatethasya mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kumana na kĩko kya mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala aũme atatũ makũniwe kĩtutumo na kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ sokonĩ wa Ngelani, yu MCA wa ward ya Mũtitũnĩ Joanna Mũnyao nĩwakũlya ene nthĩ makwatĩanĩe na maovisaa ma ũseseei ĩla makũsĩĩa syĩko sya mũthemba ũsu vandũ va kwosa mĩao mokonĩ. Ũndũ wĩ o vo nĩwakany'a amũika ala mena mũtuo ũsu wa kũng'ea malĩ ya ene nthĩ, na mũno ndukanĩ sya ene maumanwe na mũtuo ũũ, nũndũ ene nthĩ aingĩ mena woo na ũthatu nĩ wongeleku wa syĩko sya ũng'ei. Nĩwatũmĩa ĩvuso yĩu kũkũlya asyai makany'e syana syoo, na mũno ila syĩ na kw'oko kũasa. Nĩenda kwasya nĩtwĩthĩiwe twakũsĩĩa syĩko sya ũng'ei kĩsionĩ kitũ. Nĩkwĩthĩĩtwe o kũyĩkwa ũu, na o andũ ene nthĩ makakũna ripoti o police stations ila syĩ o kĩsionĩ, kana police post ila syĩ kĩsionĩ. Na nengĩ, ene nthĩ nĩmesie o ũvika vandũ, meew'a o nũndũ wa kũkasirĩka, na meeka kĩko kĩla twonie mavĩvya o andũ asu meekwete wĩa ũsu, na angĩ o matoloka. Lakini nĩenda kwasya, ũsu ti w'o ũtanu witũ wa andũ kana ene nthĩ kũkua sheria na moko. Nĩtwĩsĩ mũndũ eke ĩkosa, nĩtwaĩle ũripoti nĩ kana sheria ĩkaatĩĩwa, mĩao ĩkaatĩĩwa ĩla yĩ vo, nĩ kana mũndũ kana andũ asu makosewa matambya ma kĩsheria. Ingi we na o syana ingĩ nĩsyaminie o masukulu na syo mĩsyĩ. Mwĩkalo wa kana ũivĩndũka, kakethĩa nĩkeũtukĩwa, na nzĩa ũteũmanya ketukĩwa va, ene ũu kena itindo yu katanatindaa nasyo, nĩkeũka na syĩndũ vau mũsyĩ, ũkethĩa i syĩndũ siikũelea nĩsyumĩte va. O, nĩtwaĩle ĩtha tũimakũlya na kwĩkala nthĩ kũneena namo, na maimanya kana aketha ikwĩvithũĩla, akathi syĩndũnĩ itaĩle, ve mũisyo. Na tũiketeelae twĩse kwona kĩndũ ta kĩla twonie, nĩ kana mamanye kana kĩĩ meĩka ti kĩseo. Nĩtũneenei na andũ maitũ, na nĩ kana wĩthĩe syĩndũ isu nĩsyathela. Ene nthĩ nĩmakũlya twĩkale twĩ vigilant. Twĩkale tũimanya kana security yambĩĩa nakwa naku. Twĩkale ĩla twoona kũndũ kwambĩĩa kwĩtha na syĩndũ sya mũthemba ũsu, tĩsungei kĩsionĩ kitũ. O na etha tĩyĩũsunga nĩ kana tĩse kũaa andũ, nĩtĩtetheanĩsyei na polisi na security, other security agencies, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasũvĩa kĩsionĩ kitũ. Tũisonga na mbee, amwe ma ayumbe meenda silikalĩ yose kwa ũito syĩko sya ũaani ila syendee ũkũsĩĩwa oyu, iiweta nĩ mĩtuo kana ĩkwĩkĩa mũisyo mwĩana wa mĩsyĩ. Ayumbe John Kaguchia wa Mukurweini na Mwandu Wanjiku Kuhia wa Kipipiri meweta volisi, mũvĩa wa ĩsalũ DCI, vamwe na ngava ila ingĩ sya ũkunĩkĩli na ũseseei nĩsyaĩle kwĩkasa kĩ-ũthũkũmi woo no kana kũmantha ũw'o ĩũlũ wa umo wa ikuũ ii, vala yu meenda silikalĩ ĩtangaase syĩko ii ta mũisyo kwa nthĩ. As a country, we must take action. As a country, we must show direction. As a country, we must protect our women. And not only women, but also our children, and also all the citizens of this republic, as it is provided for in the Constitution of our Republic of Kenya. It's very sad that when you said your daughter, or even us as women, when we go even for shopping to the market, to the friends, the family members are worried if we shall ever come back. As a matter of fact, The laws are more than enough in this country. So what we call upon is the president to crack the whip so that the DCI and the team, we know they have capacity, they have had in previous, we have had terror and they have been able to curb it. We have had bandits recently, we have seen they have been able to control. So there is no way or avenue to leave that the government cannot be able to curb this menace. We are calling quick action, DCI and the team to come and reinforce the avenues of these dangerous scenarios of women. We cannot continue sending our daughters to school and we keep on worrying if they'll come in the evening. You cannot even send even teenagers to go and have fun, even to the market or any activity. You are worried. And when we look at the other gender, men will mainly die from motorbike or alcohol, but women are literally dying from murder. Syatilĩka ndatĩka 15 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũna mũvea wĩ mwanya kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.